yakni kapiyo katruh siramo khabaran muwa ane musalla misi tajib iya sirata mano si jua tan asa pulih ngandaga Temaji tiadra di posi bayan lengkap di badan penuh anggota Pudaw delima mutia intan Ijabak badan mekasab sutra Segala baga menjeneh-jeneh Misia getumeh bawang halia Oh jiput angin kamu bemaneh Tikim tisiheh rasa kamesra Jingoi leminyu ata ambari Ngan mawardi gaharu cendana Sotu be asyik ji birahi Lazat menyungli urat ngan Roma Getanyo bandum kalia tatukri Masa pelari tapasang guda Senuat baunan kekang sirat uya Hati berani badan pih tegak Uran tan kron kren ke yang han sakit Misia gecepet mangat perasa Si urap persen si malam si bled Mata tan tepit ni bak pohlawa Menan kebangan cun'in si bayan Nibak lakuan tiap-tiap perkara Hana si banding dengan teladan Dalam nangronyan mengsabohansa Tema alianyan jitren siramo Puan bakjaro nasaboh jiba Jitum bak muka ngan ija bumbo Kasab merumbo manek mutia Jidang mesandeng dengan cap bilap Uriang petupat yang ane raja Oh sari rata rupa jilihat Si bayan legat jipehah muka Jibe ejara limoh bandulun Jroh tan mealun jime suara Ampun tuanku meribe ampun Semah ni baklun namin yang hina Meribe semah umi yuk qadam Dolan janjungan menanggung cinta Laman tuanku pirindu dendam Ura dan malam menanggung duka Niba uranya nebrile Tuhan Pintu harapan luah terbuka Jitren le ujian ata bebewan Kenang bak badan laman yang duka Terblen ngan mata terbuka hidung Limah letang long bandrang cuaca Terbuka hati tuanku ampun Nejak sawalun namian yang hina
Jawab parisi semah ke Tuhan, nibak lun tuan lebih mulia, masa banyata rupa si bayan. Hireun ti cengang urang bantiga, gadah le ingat lazat sang tenget, yang na cita belut mengane mata, tehangan babah mise semengep, kahangap-hangap nafah keluar. Mise pandangan dalam melumpur, urang nyalhedro lazat perasa, tebliangan mata meganceng gigau, bandu wajaro gewa bak dada, mangan berbah sinan gemumat, tarik tat barat badai pun tika, di dalam laut mebeut bakat, gadah litakat perahu bungka, gelombang raya kabicah pucuk, yang nyawang golom truk lain kateka, sabab kereh angin jima en aruk, ujian ngan reduk kaglap gulita, perahu banle tengah Melayu, angin pitat ke si barat daya, megisa-gisa hanjat le sapu, hana getepu si dumnan bala, di jarumu di ule kamu mang, miyup ngan manyang gelombang timpa, hana limah le gengiang pedoman, jidang han senang meputa-puta, taloklat unun ngan taloklat wiya, hana satu kri kameluk puncak, kebintat mehmoh bandum kelasi, kaule ili megisa-gisa, menan kemise urang banlenyan, gadah ingatan pikihan lena, ahli mah gengiang cun'in si bayan, balhe urang nyan hati mencinta, nanyum hanalam nejawab semah, neseut balah ngan rijang sigra, semah adik draw mewa ke Allah, ada medua gata bahagia, di'in si bayan menyum temakut, dua gaseut semah adinda, temaji semah laju bak teut, parisi sambut ngan pantah sigra, telia parisi jisemah lizam, dengan arian banle serta, gesambut jaro pocut si bayan, geboh lam regam raya yang geba, nyain si bayan pikaji sambut, temaji surut jidang bayangka, budangan bahasa jerotan menurut, hana mebalun ujungan puncak, lizam arian nganun parisi, atiah kurusi neduk bantiga,
jarak le dupa ban le meriti ahdum be meri ge mesahaba